بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وعلى صحابته الطيبين رضوان الله عليهم أجمعين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ka Ala Taalaa tentu, tentoo muumee be Ala miŋ ye, wo koolaa ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa miŋ mu n na annabiyomoo ti, Ala ye annabiyomiyaa daa soroŋ miŋ na, ka a ke kiilaariyaa moolu labaŋo ti. Alamaa Mansa Taalaa neema la a ma, a niŋ a la saahiboolu niŋ a la dimbaayaalu, niŋ meŋ wo meŋ ye a siŋo loo wolu sinnoo kaŋ. Diinoo ɲiŋ faasaa la, a niŋ a koyindoo la, kabiriŋ i be jaŋ luŋ miŋ na, fo ka taa luŋ labaŋo na, niŋ i be muumee beŋ na Ala yaa luŋ miŋ na, tabaaraka wa taala. Wo bee koolaa ka baadiŋ lamoyirilaalu kontoŋ, baadiŋ musilimoolu duniyaa karoo bee la, mennu ka n na kaŋo ɲiŋ moyi, ka n na kumoo moyi, ka a fo i be muumee ko, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ɲiŋ keta n ye seewoo baa ti, ka naa jaŋ bii, n niŋ n na baadiŋolu ye kacaa kuu la miŋ ye a loŋ a kummaayaata baake, wo le mu sariya londoo ɲinoo ti, aniŋ ka i teesiti a kafuɲoomoo la, aniŋ ka i la waatoo, aniŋ i la naafuloo, aniŋ i la dimbaayaalu duŋ a ɲinoo kunna. Sariya londoo, wo le mu londoo ti miŋ jiita kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, miŋ mu Qur'aanoo ti, m bee be miŋ londiŋ, aniŋ sunna sahayaariŋo, miŋ fanaa jiita kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ate daa la musilime kiliŋ ye miŋ ye a loŋ a baalikuyaata, a mukallafiyaata, a ye kaari diinoo la, kiilaa niŋ diinoo miŋ naata, a ye kaari londoo la, kiilaa niŋ miŋ naata. Musilime mukallafoo miŋ be a londiŋ ko Ala ye ate daa batoo le kamma. A ye a loŋ ko a naata miŋ na ɲiŋ duniyaa kono, wo nte ɲiŋ ɲoo saboo ti, aniŋ ɲiŋ ɲoo neŋo, aniŋ ka ɲoo saba ɲiŋ palaasoolu la, aniŋ ɲiŋ kirimbaasoolu, taa niŋ naalu, Ala maŋ n daa wo kamma. Ala kallankeyaata, buuɲaata, jalla wa ala, ka a la joŋolu daa duniyaa ɲiniŋo kamma. Ala ko jalla wa ala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Munaŋ do ali ɲina muta ko ŋa ali daa feeyaa le kamma? Ala maŋ moolu daa feeyaa kamma, a ye i daa batoo le kamma. A ye wo fo Qur'aanoo kulubaa to, a ko, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jinoolu niŋ hadamadiŋolu, m maŋ i daa feŋ wo feŋ kamma fo ka nte Ala kilimbaayindi batoo, wolu bee la cew. Ma uridu minhum min rizq, wa ma uridu an yut'imun. M maŋ harijee ɲini i bulu, m maŋ soola i bulu harijee la, m maŋ soola i bulu domori la. Ŋa i daa miŋ kamma, wo le mu ka nte Ala kilimbaayindi batoo la, ka batoo muumee ke nte Ala ye. Niŋ a koyita ntolu bee ma cew, ko Ala ye n naati miŋ na duniyaa kono, wo le mu ka batoo kalisandi ate Ala ye jalla wa ala. Niŋ n muruuta siniŋ saama, a be n ɲininkaa la wo le la. Wo batoo ɲiŋ duŋ te sahayaa noo la fo ka a londi sariya londoo kaŋ. Wo le mu alkitaabu wa sunna. Qur'aanoo kulubaa niŋ kiilaa la sunna sahayaariŋo, ka i la batoo loo wo kaŋ. Ka i la batoo loo sariya londoo kaŋ. Saloo te sahayaa la, suŋo te sahayaa la, jakaboo te sahayaa la, hijoo te sahayaa la, batu kiliŋ te sahayaa la batoolu kono, fo ka a loo sariya londoo le kaŋ de. Ka a loo daliila koyoolu kaŋ minal kitaabi wa sunna. Moo te diinoo faham noo la faham ɲaa sahayaariŋo na, fo i si a faham ko kiilaa la saahiboolu ye a faham ɲaamiŋ, taabi'iinoolu ye a faham ɲaamiŋ, atbaa'u taabi'iina ye a faham ɲaamiŋ. A keta waajiboo ti mukallafoo bee kaŋ musilime kundaa to, dindiŋ kee baa, musu kafu kee, alfaa kundaa, kooree kundaa, m bee ŋa n teesiti ka sariya londoo karaŋ, n na diinoo te sahayaa noo la miŋ kooma, n ɲaŋ na ka wo karaŋ. N na Ala batoo te sahayaa noo la miŋ kooma, n ɲaŋ na ka wo karaŋ. Bari bii i si naa musilimoolu je jamaa baalu, i be kirimbaasi la, i be taa jaameŋolu to, i be kirimbaasi la, i be taa salikeeraa to, i be kirimbaasi la, i be taa hijoo la, i be baara jamaalu ke la. Niŋ i naata i ɲininkaa, wolu miŋ ka wo baaroolu ɲinu ke, fo i be a londiŋ ne baŋ? A la sahayaa niŋ a la sahayaabaliyaa, muŋ ne le be a tiɲaa la, muŋ ne ɲanta janniŋ i be ɲiŋ kunnu ke la, miŋ be wo londiŋ wo le dooyaata. Moo si tikitoo saŋ jaŋ kodi jamaa la, a ko a ka taa hijoo le la, i si a tara a maŋ hijoo keeɲaa loŋ. Moo si duŋ futuwo kono, a maŋ futuwo keeɲaalu loŋ. Moo si a faŋ bula batu jamaalu la, a ko musilimoo le mu a ti, wo batoolu ka ke ɲaamiŋ, kiilaa ye a yita ɲaamiŋ, ate maŋ wolu loŋ. Saama siniŋ maaloo maŋ ke laanjuru ti tuma miŋ na, Ala ye kitaaboo jindi kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ye a la koyindiroo ke, saahiboolu ye i la koyindiroo ke, taabi'iinoolu ye i la koyindiroo ke, mantoo la lumoolu meŋ foɲo, i be koyindiroo ke la, laanjuru te moo bulu. Siniŋ saama ka a fo Ala ye maa loŋ. Woto janniŋ luŋ be sii la i be nimisa la nimisa ɲontaŋo la. Feeree ke i ye kata, i be Ala batu la ɲaamiŋ a ye seniyaa i ma. I la baaroolu, i ka naa i loo aadoolu kaŋ, aniŋ tara kuu kotoolu, aniŋ kankaari kundankoolu ka a ke teŋ ne, aniŋ bankoo bee ka a ke tentiŋ ne, i la baaroolu loo londoo kaŋ, miŋ be sahayaariŋ, londoo miŋ be looriŋ daliila koyoolu kaŋ, min kitabillah wa min sahihi sunnati rasulillah. Wo tembo i si a je maariyo si kana. Bari niŋ i maŋ a ke wo ɲaama, niŋ i nimisata, i ka naa moo jalayi niŋ a maŋ ke i kunkoloo ti. Ali ŋa n na dimbaayaalu ɲaatilindi sariyoŋ londoo karaŋo la. Ali ŋa n na waatoo dundi sariyoŋ londoo karaŋo la. N na batu kiliŋ te sahayaa noo la sariyoŋ londoo kooma. Sariyoŋ londoo karaŋo mu ntolu kaŋ waajiboo le ti, ntolu musilimoo. Musu kundaa, kee kundaa, dindiŋ kundaa, keebaa kundaa, kooree kundaa, alifaa kundaa. Peresidaŋolu bee ɲaŋ na taa la wala boo la, minisitaalu bee ɲaŋ na taa la wala boo la, dipiteelu bee ɲaŋ na taa la wala boo la, kodi tiibaalu, miliyoneyaalu, i ye taa sii taaliboolu koto, i ye i karandi Ala la diinoo la. Niŋ wo nte moo si nimisa, nimisa ɲontaŋo la. Nadima al-bughatu wa lata sa'ata mandamin. Nadima al-bughatu. Yandaalaalu, minnu maŋ i ke kuwo loŋ, i be nimisa la luŋ na miŋ ye a loŋ ko wo luŋ nimisoo te moo nafaa. Woto ali ŋa kata nuŋ ŋa karaŋ, ŋa n na dimbaayaalu karandi. Ali ŋa duniyaa ɲiniŋo kaaɲaŋ, ŋa n na diinoo karaŋ. Ɲiŋ karaŋ, tubaabu karaŋo niŋ ɲiŋ mecce karaŋo miŋ moolu be faaraa kunna, ite wo te karandi la moo kasankee ɲaa la, moo la kaburoo siiɲaa la, moo baadee ɲaa la, a jindi ɲaa la kaburoo kono, wo te karandi la wo la. Feeree ke i ye i la diinoo karaŋ, feeree ke i ye feŋ loŋ Ala la kitaaboo to, feeree ke i ye feŋ loŋ kiilaa la sunnoo to, a loŋ ko jaahiliyaa la loo meeta, bari karaŋo loo maŋ mee. Hani loolu i ka harafu kiliŋ fula le karaŋ, janniŋ kari kiliŋ i be harafoolu baŋ na karaŋo la. Niŋ i ka harafu saba le karaŋ, janniŋ kari kiliŋ i be harafoolu baŋ na karaŋo la. Niŋ i ka aaya kiliŋ ne karaŋ luŋ wo luŋ, janniŋ sanji taa i be Qur'aanoo baŋ na le. Niŋ luŋ wo luŋ i ka masala kiliŋ ne karaŋ, janniŋ sanji luulu i be masala jamaa karaŋ na. Woto ali ŋa n teesiti karaŋo la, ɲiŋ ne mu konto diyaa ti ŋa miŋ soto ka a dii n kunkoloo la, aniŋ baadiŋ musilimoolu la, niŋ a la kuuta ŋa wo le nata, ŋa wo le ɲini. Niŋ kuma fota jee miŋ maŋ beŋ, wo mu n na joŋyaa naasoolu ti. Alamaa Ala ye yamfa n ma, a ye n na katoolu sambaabu, a ye n na junuboolu kafar, a ye n ɲaatilindi n na diinoo la. Hada wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sallam.